Hai, rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alde angni bi·samiting somaio jean anga no roachim ba bi·samiting somaio bang·bate sarangko re·ata chingade noksam songsam ianon. Iare Smol chiring ong·a. Ia Smol chiringo chinga bi·samiting rorongachim. Ia angnade Edenbari ong·achim. No chinga kal·grike rona man·a, jedake rona man·a, aro da·ode May jamo, May jaode mande sokja chiring. Ia nibo da·oni chiring obosta. Oh, mamung dongja. Mande sokja, na·song da·ode tol·a nikena 30 years gapengaha. Ini 30 years angni 30 years-ko isabateming skangko isabate nibo na·song tol·a nikjawamo bilsi isabe na·song ma·sigen. Ino mande sokja chiringo tokona auna man·achim, tu·achim nibo da·ode an·cheng gapaha. Ronano iarangde an·chengarachim, an·chengba dakpil nama. An·chengara·gipa biap sachim iarang. An·chengara biap aro ia paksaode a·pal donga, a·palba iade chibolara sachim. Aro pasigrimrangba donga, pasigrimrango nape rona man·achim. Cha·na skode te·brong te·gachu rokomari cha·ania dongachim ia. Ia songgitcham paksa nikenga songgitcham. Ian samba, ian chiring samba songgitcham. Iamangna jeko cha·na skanoba non man·aiachim. Nigimin Edenbari gita ong·a ia, no bi·samiting somaio mamung dukri ma·a-pani ning·o dongmitingo. Mamung jajreng agre jage tangmiting. Mo, dakpile salanti chinga chiringo iano aue, miksoe, ba an·chengo kal·e, te·brong cha·e, te·gachu cha·e, jambura cha·e, rokomariko cha·e, ino rona man·achim. Namgipa an·senggipa biap nibo da·o nibo. Ja·pakon uripja. Aiao, jokni. Ja·pakon uripjajok. Niba skangni mande sokjani da·sona aganjok. Mande sokjachim. Ia, ano biloni biloni ia prap ja·pang. Idi mande sokja dakde chie, namen chu·gipa mande sokja sokja nangkuna da·ode rong·teara chona chona rong·te burung rikde. Ibo ianode, ia biapde. Namen chu·begipa manden sokja. Dakde. Ian a·pal bakra ong·a. Ian a·pal. Da·ode bilsio changsasan ge·ajok, skangde chimang da·ode bilsio changani rake ge·achim. Da·ode changsasan ge·ajok ian a·pal. Iano kal·e roachim waloba. Namen bakra dal·a. A·pal dal·a. Na·song niangna man·gen da·oni obosta Smolni chi nibo ja·pan uripbebejajok. Da·son nibo ia chi, ian chiring, skang mande sokgijagipa chiring. Kenbegnigipa chi, dakpile dal·gipa chiring. Ibo da·o obosta ia. Chiring baniba chi, chibima indike tipgenchimode, aiao, babita beriani manderang kensoani. Nibo, chingni bi·samiting somaiode ia chiring dakpile dal·a, an·cheng bang·a, namen rotoa ia gimik, nibo bari, angkil bang·achim, angkilba dongja. Angkil bang·a iano, rokomari kompiram donga. Da·sona, jeko cha·na man·a, non man·achim angnade Edenbariachim mamung dukri. Ba biap nibo an·senga, da·oba an·senga, an·senga, indiba chin dongja. Ia a·pal donga. A·palko na·sona mesokatna man·gen. Iarang a·pal. A·palba iarangode chi, da·ode chi, chibol hachim. Chibolba aue rona man·a, node. Ia a·palba chibol tu·achim ia chisam chisamode. Ine nibo mamung dongja a·pal, bakra. Ei, ua, ini nok gitcham hotkenga, da·ode chinga iano nok dongjaha. Iano bi·sa, nibo, angni angkilrangba, da·onaba dongpenga, da·oba, ang chonaiode, ja·diloni chataigiparang sajok. Angni angkilrang bang·a. Ia a·pal, nibo, ia a·pal. Ian Bawadam bajar rama, ia dolong hotgatenga. Nibo, ia songgitcham. Chiba, songgitcham, chisamon songgitcham donga, rokomari cha·na man·a. Ian angnade Edenbari, gualnani dongjangni bi·sang childhood memory. Aiao, iakode gisik ra·na. Angni janggi tango gualna man·jawajok. Ian dakgipa an·senggipa biapko da·o a·gisik ra·atanigimin. Ka·sa gita duk ong·taia. Aiao, mo. Nibo, biap an·sengachim, chi dal·achim, bakra dal·achim. Indioba chasongnade Edenbari ong·chajamo. Man, iakosan bang·gija mesokata na·song sakantiga ia video chakchikgija nianigimin. Kusi ong·na namnika. Kusi ong·a, mitela, lakon. Chirik baganrangba donga, ano, rokomari dongachim. Songna iano, angni Edenbari. Bakra dal·a. Iaba, chin dongjaia. Chin ian ibo. Ian chi, ia ranggirani jokako chi. Pasan dongjajok. De, mitela, pilakon.